ingat hari Jumat ini adalah Idul Mukminin. Dina riyaya kanggone wong-wong sing iman. Ya. Alaan ya. Dina Jumat iku riyaya sing luwih mulya, luwih agung wong Gusti Allah dibanding riyaya Fitr. Luwih mulya wong Gusti Allah tinimbang riyaya Adha. Niku dina Jumat. Kadang-kadang tekone dina Jumat iki berminggu ya. Saking seringnya akhirnya kurang memperhatikan betapa istimewa dan mulianya hari Jumat itu. Lah nek riyaya Fitr setahun sepisan umpamane tekone mari poso. Wah sing nyiapno luar biasa. Ya. Sing pakaian lan sak pinunggalane wangi-wangian. Sembahyang riyaya Adha ya setahun dalam sepisan. Padahal hari Jumat ini menurut Gusti Allah luwih agung lan mulya tinimbang dina Fitr. Luwih agung tinimbang dina Adha. Memang lek dibanding karo dina Arafah luwih mulya dina Arafah karo dina Jumat. Mula karena dina Jumat ini mulya-mulya dina bisa disebut dengan Sayyidul Ayyam. Jadi tuane boro-boro dina rajane dinane. Nah napa niku dina Jumat disebut napa niku rajane dina monggo salat di dina Jumat yo apik-apik sembahyang di hari itu dibanding dengan hari-hari yang lain. Jadi dinane Jumat iku luwih utama dibanding dina-dina seminggu niku, bahkan dibanding hari raya Fitr maupun hari Adha. Pengine malam Jumat iku luwih mulya tinimbang malam-malam selain malam Jumat. Ya. Malam Jumat itu bukan Jumat malam, keliru bedane. Ya. Malam Jumat itu berarti Kamis malam Jumat. Wa huwa utawi dina Jumat iku yaumun dina syarifun kang mulya khassa kang istimewaaken kang nertentokaken sapa Allah Gusti Allah azza maha mulya sapa Gusti Allah wa jalla lan maha agung sapa Gusti Allah bi kelawan yaum hadhil ummata ing ikilah umat. Di dina Jumat itu hari yang mulia yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umat Muhammadiyah, untuk umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, kalau umat lain Nabi itu kaya umat Nabi Musa dina Sabtu. Untuk umat Nabi Isa dina Ahad. Umat Kanjeng Nabi Muhammad mulya-mulyane dina niku dina Jumat. Nah, umat Kanjeng Nabi Muhammad niku nek kapan dina Jumat, waktu itu lebih banyak digunakan untuk mendekatkan diri lan takarrub ngene Gusti Allah. Kegiatan-kegiatan rutinitas dalam seminggu berai umat Nabi Isa ini dina karena digawe ya wong Islam melo-melo dina Minggu tapi nek melo kebahagiaan lho nek asih dengan dina Jumat dina istimewa ono mulya sang istimewa mbak menyang Gusti Allah khusus kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad ya. Sampai di dalam satu hadis disebutkan inna lillahi azza wa jalla fi kulli jumu'atin sittami'ati alfi athirin minan nar, bahwa bagi Allah Subhanahu wa taala pada setiap Jumat itu ada 600.000 orang yang dibebaskan dari api neraka. Tiap Jumat 600.000 orang yang dibebaskan dari api neraka. Dalam itu sih hanya Nabi karena sebulan yang 600 ding 4
10 tahun. Ya, per 10 tahun. Per umur kula panjenengan muga-muga termasuk sing dibebasno dadi saking api nerakane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di antara kelebihan keistimewaan sholat Abad dina Jumat, Gusti Kanjeng Nabi dawuh man mata yaumal jumu'ati aw lailatal jumu'ati kutiba lahu ajru syahidin wa muqiya fitnatal qabri. Nek ana wong sedo, nek ana wong mati ana ning dina Jumat utawa malam Jumat. Ya, malam Jumat itu masuke mulai maghrib. Ya, mulai subuh sengenge niku malam Jumat. Utawa ana di dina Jumat sampai metune subuh sengenge satu. Nek ana wong mati ana di dina iku, malam utawa dina iku, maka dicatat bagi itu orang pahala seperti pahalane wong sing mati syahid di dalam bela agama niku sapa ganjarane. Bukan perlakuannya kaya wong mati syahid terus gak disolati, mboten. Ganjarane kaya ganjarane wong mati syahid. Lebih daripada itu, wa wuqiya fitnatal qabri, wong iku direksa saka fitnah kubur, dijaga dilindungi tanpa siksa kubur. Makanya ada istilah wong iku nek mati ana di dina Jumat aman teko siksa kubur. Niki dawuhe Gusti Kanjeng Nabi. Ya tentu aja apabila matinya dalam keadaan iman. Lah matine ora iman, aku cek selamat dalam kubur tak bunuh diri di dina Jumat. Apa ya aman teko siksa kubur ya mboten lho wong matine ora nggawa iman. Lho aku tetap syahadat cuma aku bunuh diri umpamane. Aku syahadat sama kata bunuh diri syahadat di asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tepat syahadat iman, tepat bunuh diri nih lepas imani. Karena ketika orang itu melakukan kesalahan, ketika orang melakukan dosa, ketika itu iman itu coblok. Mengenai wonten dawuh hadis la yazni zani la yasriku sarik hina yasriku wa mu'min wa la yazni zani hina yazni wa mu'min. Tidaklah mencuri seorang pencuri sedang ia dalam keadaan iman. Tidaklah akan berbuat zina seorang penzina sedang ia dalam keadaan iman. Artinya apa? Wong maling itu nek jangan dipandang kan ndak kira nyolong. Nek tepat nyolong itu berarti imane wong berbuat zina itu juga begitu. Tidaklah akan berbuat zina sedang ia dalam keadaan iman. Berarti nek agama zina ya iman kita baik lepas. Ya malah belum jenengan itu sering-sering Allah mahtim lana bi husnil khotimah. Ya Allah jenengan pungkasi akhir kula. Murid kula kanthi husnul khotimah, pungkasan sing bagus. Artinya apa? Kita mati dalam keadaan tidak maksiat, kita mati dalam keadaan tidak durhaka. Itu maksudnya ngoten niku. Nah lha wis ngoten ya mutul mar'u ala ma'asya ala menungso iku mati menurut kebiasaan. Pengen mati maca Quran ya sampeyan biasa maca Quran. Pengen mati dalam keadaan sholat sing akeh oleh sholat. Pengen mati dalam keadaan bersalawat, perbanyak salawat yang ini Gusti Kanjeng Nabi. Kalau menungso iku mati nurut kebiasaan. Nanti waktu dia fitnatal qabri mati di dina Jumat dia aman saka siksa kubur. Padahal Kanjeng Nabi dalam dawuh lain itu dawuh al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kuburan itu adalah tempat pertama kali dari tempat-tempat sing ono ning akhirat. Ya akhirat itu setelah di alam kubur, alam barzakh nanti kan kiamat. Lemar kiamat itu ono di masa ya dikumpulno kabeh di masa dikono kabeh disidang. Antri satu persatu, sing dipertanyakan, sing diurus mulai awal sampai akhir. Situ itu butuh waktu suwe. Ya, kumpul dari siji, masya Allah. Masjid niki nek lupuk penuh wong sing ngaji akeh, asih dak diuripi bingung, panasnya.
Padahal nek wong sakira lan niku wong sak donya mulai Nabi Adam sampai dina kiamat kumpul dadi siji di masa apa ora panas. Ngaten. Wong kene apa niku upacara 17 Agustus ngoten akeh sing semaput desane. Cuma berapa orang yang gua akeh semaput. Lha dia ana masak masyaallah. Panasan yang panas sampai semi kaya ndukure sirah sampai kaya ngaten. Perjalanannya panjang di masa karena di sana mau antri, ya, antri untuk dihisab, antri untuk dimisah, ditimbang sian. Ya, kemarin itu sih antaranya dikirim apa itu yang lewati Siratal Mustaqim, ya, lek aman lewati jembatan teko yang ke swarga, kepleset lugur yang ini neraka tetap. Perjalanan panjang di akhirat. Nah, kuburan dawuh Kanjeng Nabi alam kubur al-qabru awwal manzilin min manazil akhirat. Kubur ini adalah tempat pertama kali dari tempat di akhirat. Fa inna jaminu fama ba fa inna jafi fama ba'dahu aisyah. Apabila di alam kubur dia selamat sangka pertanyaan, selamat sangka siksa kubur, maka perjalanan selanjutnya itu akan lebih ringan, lebih mudah. Dengan yang kok saya mulai kapan seto niku, kapan seto dibaca Quran tahlil sampai pitung dino, bahkan perlu dihatam Quran bendino, dihadiahno ini. Ya supaya mayat itu oleh pengampuran Gusti Allah. Nek kapan oleh pengampuran Gusti Allah selamat apa ning kubur, selamat salah. Tapi wa ma'ilam yang jumidu fama ba'dahu asyadu. Apabila di alam kubur iki wis ora selamat, wis ora iso njawab pertanyaan mungkar nakir di alam kubur wis disiksa, fama ba'dahu asyadu minhu. Perjalanan setelahnya akan lebih berat dan lebih berat lagi. Niku dawuh Gusti Nabi kaya ngoten niku. Lah wong sing mati ana dina Jumat, wong sing mati di dina Jumat selamat saka siksa. Nah ini selamat, ya, diseksa kok fitnah kubur, artinya selamat. Nah selamat di alam kubur, maka perjalanan setelahnya itu akan lebih ringan dan lebih mudah. Di pasar, enak, disok oleh ibu pak, ya malah tidak ilah dilu, dan itu dalam hadis. Ini kelebihan di Jumat, tapi kembali lagi mati ini dalam keadaan nek mati orang gawe iman ya dalam beda nih Jumat boten Jumat wa fihi lan iku tetep ing dalem dina Jumat saatun utawi waktu mangsa mubahamatun kang den samaraken la yuwafiqu kang ora metuhi kang ora nyocoki ha ing sa'a sapa abdun kaula muslimun kang muslim. Ya selalu kan jaluk sapa alin jaluk sapa abad Allah itu Gusti Allah taala alim malu sapa Gusti Allah fiha ing dalam saat hajatan ing kebutuhan illa a'ta an paring sapa Allahu ing abad iya ing iya hajat. Di hari Jumat ini ada waktu yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam atau di hari Jumat ini ono dino sing dirahasiakan dari Gusti Allah. Ono waktu sing dirahasiakan oleh Allah. Artinya waktu-waktu mustajab. Sehingga apabila ada orang minta kepada Allah pas tepat saat itu, jalur urusan dunia, urusan akhirat dikabul pasti ini Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kapan waktunya? Ya dirahasiakan. Yang jelas mulai malam Jumat sampai akhir dino Jumat. Yang banyak lunggune dikire ilinge jalurnya kene Gusti Allah malam Jumat iku ora pedhot pasti ketemu. Lah pedhot sedina sewengi 24 jam wis ngalang-alai dalam seminggu. Itu pasti ketemu. Mak sebagian ulama itu ono
nafsirno ada yang memprediksi beberapa waktu-waktu sing mustajabah di dina Jumat niku. Kapan waktu ijabah itu? Ana sing ngarani di akhir siang dari hari Jumat, yaitu marine asar dina Jumat. Napa kok marine asar? Karena di marine asar itu Nabiullah Adam diciptakan dening Gusti Allah. Nabiullah Adam diciptakan dening Gusti Allah ana di dina Jumat waktune mari asar. Di saat itulah saat mustajabah. Ana sing ngarani kaya ada ana sing ngarani maneh Syekh Qadariyah, dia mengatakan waktu mustajabah itu sedilo, namun sedilo, ya, namun sedilo itu berada di antara imam duduk di atas mimbar sampai imam salam, ya, dan itu tidak akan keluar oleh imam lungguh sampai salam. Itu tepat kapan nih mustajabah? Apa tepat lungguh? Ono sing ngarani antarane khutbah luru ketika imam duduk, ya. Ono sing ngarani mahdine khutbah sadurunge imam takbiratul ihram. Ono sing ngarani sing akeh-akeh, ya, sing akeh-akeh itu duduk antarane dua khutbah itu saat-saat mustajab. Coba mawon sampai dalam kesulitan, dalam keperluan, dalam hajat apapun, nek umpani lurah pengin ndang ketemu warase, nek umpani diutang ndang kepingin lunasi, ndang umpani itu yang ndang kepingin ketemu jodone umpama, ya, coba pas tengah antarane khutbah loro njaluk yang ngene iki, ya, Gusti lunas Gusti. Sing ketemu jodoh Gusti, jodoh Gusti, ya kasih ketawa-tawa Gusti Allah sing ngerti karepe. Kan donga tuwa-tawa entek waktune. Ya pengin loro-loro Gusti lunas nggih jodoh Gusti kok kaya ngoten. Ya pasti tengahnya itu antara ini ana sing ngarani. Cuma sing jelas antara malah ana sebagian waktu apa niku sebagian ulama itu di saat-saat khotib ada di mimbar itu tetap zikir yang ini Gusti Allah di samping ngrungokno khutbah. Jadi zikir sir, zikir ono ning ati, ya, zikir nang ati sambil mendengarkan khutbah. Karena Allah mengharapkan satu istijabah nih. Sebagian sinten niku saling nasati napa dawuhe, ya, nek ana wong ndonga ketika imam maca doa Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat, Allahumma fir muslimin wal muslimat, tepak itu ndonga Allahumma ya ghani ya muni ya ghani ya muni, mane ping 40, setiap 10 didahului dengan Allahumma. Ya Allahumma fir muslimin wal muslimat, ndonga Allahumma ya ghani ya muni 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 Allahumma ya ghani ya muni Allah ngoten, ya, maka akan kekurangan rezeki di dalam hidup. Cukup, ya ini Gusti Allah sing sugih, mu ini Gusti Allah sing nggawe sugih. Ya Allah ya ini, ya Allah. Dan ketika ngene imam maca doa Allahumma fir lil muslimin wal muslimat. Allahumma fir muslimin wal muslimat amin. Allah ya muni amin umpamane. Itu di antara. Jadi waktu-waktu mustajabah yang jelas di dina Jumat itu rahasia. Supaya apa dirahasiakan oleh Gusti Allah? Ya supaya kula jenengan itu gelem isi waktu mulai masuk malam Jumat sampai akhir Jumat. Ya gelem ditutupno pas jam 09.00, engko tekone jam 09.00 malam Jumatan ndak melo. Wis aku oleh waktu mustajabah pas ngoten. Fastaridda monggo cawis-cawis sapa sira monggo niatno sapa sira lah ana Jumat min yaumil khamisi saking dina awit saking dina Kamis nyiapake duwe tamwi fitiyabi kelawan berseni pira-pira pakaian, ya. Jadi karena Jumat ini hari raya, hari sing mulya, bahkan luwih mulya tinimbang Raya Fitri, bersiap-siaplah untuk menyambut kedatangan hari Jumat.
Dengan apa? Kelambi sing kotor sing remuk dicuci. Ya, bintang divisi api nek pancene ndak ono sing anyar. Lah sing anyar pakai yang baru. Ya. Masa dhewe kelambi anyar dilempit tok. Golek ono manten baru digawe. Apa tujuane pamer? Ndak dadi ibadah, dadi maksiat. Tuku baju diniati gawe pamer, jadi diniati gawe ibadah maksiat. Hati-hati, benang ini helai benang nanti akan menuntut di hari kiamat kalau tidak digunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benang pakaian yang kita pakai itu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin kalau singan oleh dunia dikai pamer-pameran, dikai bangga-banggaan, boten nanti dikai ibadah kali tiap niki. Malah datang niki ibadah gawe kaos sing ana tulisane ngapain lu lihat gue. Sembayang gambar topi, gambar apa, tapi nek tempat resepsi kalau digawe mau kula nyakseni akhirnya niki ya kalau boten trimo kula boten trimo dan yang iki sampeyan jengkakno yang itu kalau ngaten akan kita boleh pakaian sing bagus tapi niat ibadah. Ya taklimnya gini Gusti Allah, apalagi hari Jumat ya pakai baju yang terbaik. Baju yang paling bagus lah. Dene kok gawe mantenan gawe iku ora apa-apa. Ya digawe ibadah ya gawe ngono to. Aja digawe pamer ning ngarepe wong tok tapi ora digawe ibadah niki sing geli. Mane jangan saniki masyaallah muni saya ibu-ibu, mbak-mbak itu kata istighfar ini. Lengkeh pakane ini apa gawe belanja dhewe kayak yang manten dhewe kayak kumpulan dhewe kayak ini dhewe nya. Nah itu dunia tiga ibadah kabeh lek boten kuatas niki nuntut. Napa-napa masih akeh ora apa-apa tapi kabeh itu kira-kira iso nyakseni bahwa dirinya digawe zikir datang panjenengan Gusti ngaten. Jadi wa fasta'idda laha min yaumil khamis bi tamdhifi thiyadi. Maka berusahalah mulai hari Kamis untuk bersapa niku cawis-cawis itu ya. Cawis siap-siap umbah baju. Nek kalau saiki ora usah ngenteni Kamis ya. Rabu lek iso terus kapan pun punya waktu kesempatan ngenteni Kamis ndak panas ndak garing awane. Maka ada kesempatan untuk mencuci disiapkan untuk hari Jumat. Wabikat rotis tasbih lan kelawan ngake maca tasbih wal istighfar lan maca istighfar asyiatul khamisi ing dalam sorene dina Kamis. Fa inna mongko setuhune asyiatul khamis iku saatun waktu tua sikang madhepi apa saat fil fadli ing dalam keutamaan ini kan bandingi ya apa saat fil fadli dalam keutamaan saat yaumil jumati ing dinane ing waktune dina Jumat ya. Juga di hari Kamis itu perbanyak dengan membaca tasbih subhanallah maha suci Allah apa bentuk tasbihnya subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi subhanallah bihamdi subhanallahil azim ya bentuk subhanallah isine muji yang kene Gusti Allah mensucikan Gusti Allah seraya ngelingi bahwa awak sing penuh lumuran dosa dalam hati muga Gusti Allah ngapura ngoten lek tasbih niku. Dalam tasbih juga istighfar astagfirullahaladzim ya apa maca sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta iku di sing akeh oleh maca niku ana ning sore dina Kamis atau ya menjelang Jumat. Nah iso sing akeh sebab waktu sorene asar iku juga punya keistimewaan yang nimbangi sing madani yang ngene keistimewaane waktu sing mustajabah di dina Jumat. Iku tani yang masalah ngaten.
Nah wonten napa? Wonten sebagian ulama salaf niku dawuh, inna lillahi ta'ala fadlan siwa arzaqil ibadi la yu'ta dzalikal la yuti min dzalikal fadl illa man sa'alahu asyiatal khamisi wa yaumal jumu'ati. Bahwa Allah Subhanahu wa taala mempunyai anugerah selain rizki-rizki yang diberikan pada hamba-hambanya. Yang anugerah itu tidak diberikan kecuali kepada orang yang memintanya di sore hari Kamis dan di hari Jumat. Nah, dari dawuh ini sorenya hari Kamis itu antirimbang dari segi kemustajabane dengan waktu-waktu mustajabah sing dina Jumat. Mula ngene kok war ngakeh-ngakehno Dawi Muzali ngakeh-ngakehno oleh istighfar, ngakeh-ngakehno oleh maca tasbih ana di surene dina Jumat. Tiang-tiang singen, tiang-tiangan singen niku selalu mengajarkan kepada anak-anaknya, ya, pada keluarganya, lek kapan sore dino asar dijak nyangene kuburan, ya, di sana ada zikir, di sana baca Yasin, di sana baca Al-Quran, berzikir didungakno nyangene pengaruh. Lopo apa dino Jumate, dino Kemise iku. Nah, mergo napa diantarane kaulo amali manusia iki dilapor menyang ngene wong tuwa iku ana ning dina Jumat. Maka ketika nanti dilaporkan anake tepat teko ndongakno nyang ngene wong tuwa seneng nek wong tuwa. Setel video ini. Nek biyen kan ana video. Ana video saya ono CCTV sembarangan. Ya, CCTV ini Gusti Allah jauh lebih canggih. Menungso sing durung duwe CCTV, menungso sing durung duwe video, durung iso gawe video. Bahkan menungso sing durung iso merekam suara. Gusti Allah sudah mempunyai ayat itu. Ngapa dari Kanjeng Nabi ngene kok. Jadi ta'radu a'malul 'abdi, dilaporkannya perbuatan seorang manusia kepada Allah, ya, pada hari Senin dan hari Kamis dilaporkan ditutupno nyang kene Kanjeng Nabi, nyang kene wong tuwa iku ana ning dina Jumat. Kanjeng Nabi seneng poso Senin Kamis iku boleh di saat itu amale dilapor nyang kene Gusti Allah sampai disunatkan poso Senin Kamis. Di dina Jumat ndane ngakeh-ngakehno ibadahnya eling juga yang kene wong-wong sing wis sedo. Nek wong sing niku sangat pantangan keluar di hari Jumat atau malam Jumat nih. Karena itu saat ijabah, waktu sing mustajabah. Ngan wan wilan niyato sapa sira somal Jumati ing poso ing dalem dina Jumat lakin mal khamisi tapi bareng-bareng ing dalem dina Kamis, ing dalem sartane dina Kamis awis sabati utawa dina Sabtu. Apa irja akrono teko fi ifrodiha ing dalem dhewekake dina Jumat apa nahyun larangan, ya. Jadi ya nek wae siap-siap dengan pakaiannya, ya, ngake-ngake istighfar, ngake maca tasbih, terus di Jumat niat poso di dina Jumat. Kan iku dina sing paling mulya. Poso di dina mulya ya mulya-mulyane ibadah, ngoten. Mulya-mulyane ibadah. Dianjurkan poso ning dina Jumat. Nek kapan niat poso dina Jumat iku kudu digandeng. Kudu digandeng karo dina sadurunge, yaiku dina Kamis, utawa digandeng karo dina marine dina Sabtu. Apa supaya cendak padha karo posone wong Israil Yahudi. Yahudi ku riyayane dina Sabtu. Ngaten ta Yahudi ku riyayane dina Sabtu. Mereka keramatkan dina Sabtu, puasa kan dina itu. Kanjeng Nabi la yasum ahadun
yaumal jum'ati illa ayyasuma qablahu aw yasuma ba'dahu. Janganlah salah satu dari kalian berpuasa di hari Jumat, ojo sampai poso di dina Jumat kecuali poso karo dina sadurunge utawa dina sakmarine. Jadi Kamis Jumat utawa Jumat Sabtu. Sing paling tepat ya poso di Senin Kamis. Senin poso, Kamis poso, Jumate poso. Senin poso sunat sing dianjurno. Niku poso ning Kanjeng Nabi Senin Kamis, Jumat poso di dina sing hari mulya. Ngoten. Dia oleh nuruni lek karep poso. Wagal dan juga Kanjeng Nabi daulah tasumu yaumas sabati illa fi mafdhuridha alaikum. Ojo poso no dina Sabtu kecuali poso sing diwajibno kanggone kalian. Artinya ojo poso di dina Sabtu tok. Jadi etika mengisi kegiatan di hari Jumat, ada mengisi kegiatan di hari Jumat. Satu yang pertama gini, menyiapkan diri dengan pakaian yang bersih untuk menyambut hari Jumat, ya, pakaian yang bagus, perbanyak dengan istighfar, perbanyak dengan bacaan tasbih, ya, termasuk baca sholawat. Ndak wong niku nek dina Jumat oleh maca sholawat aja kurang saka 300. Jenengan di dina Jumat akeh maca sholawat di dina Jumat minimal titik-titike iku ping 300. Dianjurno di dina Jumat iku maca surat Kahfi. Surat Kahfi. Ya. Sampurnane iku maca ping 3 surat Kahfi. Samune kae ping 3 siji gak tau maca. Lah umpama Yasin enak barang karo tahlil. Iya niki tahlile diwacana surat Kahfi ngoten. Lho biar kabeh Ustaz sing tahlil maca surat Kahfi, maca surat Waqiah ya ono sing ngedumel ya misal. Ya saya diwacana surat Kahfi. Ya dikai penyadaran bahwa dina Jumat itu dina sing mulya. Lho kan. Ya. Kalau jawabannya kalau lidil ya dina meneh sing Faidah tola amu koin dan takalani muncul alaika ngatasi siro apa subuh faktasin. Monggo atuso sopo siro faina uslal jumati mengwastuni atus ing dalam dina Jumat iku wajibun wajib ala kulli muhtalimin ing ngatasi saben-saben wong kang balik. Sing nomor loro etikae nek wis metu hajar manjing waktu salat subuh aduso adus sunat Jumat. Artinya adus Jumat itu adus krono adus Jumat sunat adus Jumat itu waktune mulai metune fajar subuh. Sampai kapan? Ya sampai berangkatnya ini masjid. Jadi mulai fajar itu niat. Nah, itu usulan Jumati. Aku niat adus dina Jumat sunatan lillahi ta'ala. Niat tapi iku nek panjene kepingin nyangkene masjid berangkat esuk-esuk pingin itikaf mulai esuk lek kira-kira berangkat jam 11 yo katene nyang masjid kae aduse. Lah saiki katene berangkat nyang masjid jam 11 aduse subuh kok jam 11 ndak adus maneh sedeng keringetan kejuta ya bune. Maksudnya adus waktu ini dijelaskan waktune adus sholat Jumat sunat adus Jumat itu mulai metune fajar. Kapan kata berangkatnya masjid? Sebelum berangkat disunatkan mandi doang maksudnya. Nah, ini dikini wajibun ala kulli mutalim. Ini wajib bukan wajib secara hukum syariat. Maksudnya wajib adalah satu hal yang ditetapkan. Ya, ini yang sangat ditekankan. Karena apa? Tidak wajib atus Jumat ini. Wallah dawuh Gusti Kanjeng Nabi man tawadha'a yaumal jum'ati fa biha wa ni'mat wa man yatasala fal husnu afdal. Ya Kanjeng Nabi lah ana wong wudu di dina Jumat, maka itu adalah cara yang benar, ya. Cara yang benar adalah wudu wa manidat itu ada cara yang terbaik, tapi barang siapa mandi maka mandi itu lebih utama.
ulama dan sumata zayyan mongko kari-kari sing nomor 3 mariatus sumata zayyan mongko kari-kari kepasa sapa sira bithiyabi kelawan biro-biro pakaian al-bidhi kang putih. Jadi pakailah pakaian-pakaian sing putih, baju putih, sarung putih, songkok putih, putih-putih kabeh sunat. Napa putih itu api-api warna pakaian itu adalah putih. Ya. Dan putih itu cocok untuk kapanpun, di saat bagaimanapun, dimanapun dengan Allah. Napa fa innaha ahabbu thiyabi ila Allah. Fa inna mustune putih iku ahabbu thiyabi luwih den demeni saking pira-pira pakaian ila Allah maring Gusti Allah taala alim wa subhanahu. Karena pakaian putih pakaian paling disenengi, paling dicinta dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amalah kanjeng Nabi dawuh albisu ilbasu min thiyabikum al-bayadha fa inna min khairi thiyabikum wa faqaffinu fiha mautakum. Berpakaianlah nganggo pakaian-pakaianmu sing putih-putih, sebab pakaian putih itu pakaian yang terbagus, yang terbaik. Dan ulesilah, bungkuslah orang-orang yang mati dari kalian dengan pakaian yang warna putih. Hadis diriwayatake dening Imam At-Tirmidzi. Kalau Masya Allah dan istimewa saya pakaian putih tok sembahyang tidak tahu dari loreknya. Enggak tahu lanang bilang penting kula ganti ireng sembarangan. Wong itu Masya Allah putih terus nih. Nah itu adalah pakaian-pakaian juga disunatkan ketika untuk membungkus orang mati. Nah yang mati pakaiannya putih itu no perintah. Umpama dibungkus pakaian liya ya ora apa-apa. Iya kan ngono ya ora apa-apa. Ini dia makro mati mawon. Sunahe iku nganggo putih. Ning sakniki wis akeh rada orang bergeser. Wedok-wedok wis putihne rada dikurangi gawe ijo, pink, nyang coklat, batik sembarangan. Enggak apa-apa boleh mati sampe nulis ini batik ya bisa. Apa ditulis iki? Emang artinya juga pakaian yang terbaik, pakaian yang disenangi dening Gusti Allah. Jangan dirubah, jangan melihat dari segi fashion, jangan melihat dari segi penampilan. Karena penampilan sampai tampakkan kepada siapa? Kalau sampai tampakkan kepada selain Allah, di situ ada unsur pamer, di situ ada maksiat. Jangan sholat dengan pakaian maksiat. Lele apa? Ojo sholat nganggo pakaian maksiat. Ya kayaknya sembahyang tapi pakaiannya pamer. Nah, ini. Jadi pakaian lillahi ta'ala. Pakaian yang terbaik adalah putih. Tapi bojo kula nggih ngoten nggih ya. Muknane iku ana sing ijo rusi, ana sing pink barang niku. Nggih ngoten. Anak kula melo-melo, tapi mboten sepira anak kula bojo kula ngoten. Bapak kula wis. Ndak melo tuku soalé kula. Soalé kula tuku mesti putih. Nah, ndak melo tuku, kula ndak iso itu. Lah ndak sampe tuku kok soalé lama ngoten kula. Wastamil lan nganggo sapa sira minati sanging wangi-wangi atiya bamaning luwih wangi-wangi barang pindaka kang tetep pindal saking sira. Di samping pakai pakaian-pakaian yang putih, pakailah parfum sing paling wangi, sing paling wangi dhewe. Parfum sing paling wangi sing paling apa? Ya sak tulingmu sak wene rasa kabeh. Tapi aja parfum sing ngarep wong liya melu. Ono parfum akar-akaran niku nek akar mambu wong liya kudu semaput rasane wonten. Dise wangi kabeh wong sing ngrasakne karo seneng. Ya boleh parfum sing gawe teko London itu bagus-bagus ya. Murah. Paling sak gram sak mili ngoten niku. Ya tekan ya kilo 50. Nah, kalau pengen nanti takon kapan kira sak botol 250 iki sampe piro ya 120 iki piro 200 sabaten niki
ini ada yang bagus, ini dari London, di nomor London berapa? 450. Bisa meneh-meneh enggak kurang duit. Awas yang ke London. Jadi ambune ndak nengah ngoten lho. Enak. Dan awet. Di nganggo apa itu parfum ya, parfum ya dua ini ya dua leso sing paling bagus ya relatif jenenge wong seneng-senengan. Sawangi ku seneng-senengan. Wa balik lan nemen-nemen sapa sira fitahi fi badanika ing dalem oleh bersani awasira bil halqi kelawan nikur. Upayakanlah iki nomor 3 disamping pakaian, kayak parfum juga apa itu berusaha untuk membersihkan tubuh dengan mencukur. Apa yang dicukur? Ya cukur bulu ketiak, ya cukur bulu ketiak. Kayak masing ngarani ya bulu ketiak itu sunate dicabut, natful ibati. Sunate dicabut. Bulu kemong terus seperti sunat juga mencukur bulu kemaluan barang itu, tapi lendan niat katanya korban, artinya enggak pada menjelang tanggal 10 bagi orang yang berkorban. Lain menjelang tanggal 10 bagi orang yang berkorban itu sunat tidak memotong rambut dan kuku karena agar bisa menjadi saksi besok ono di akhirat. Jadi bil haki nyukur wal qasi gunting. Nah, jadi ono istilah nyukur, ono istilah gunting. Lah kaya berngos niku sunate digunting, dipateti. Ya, sehingga lambene ketok abang-abange. Ono berngos sampe nutup lambene. Dadi makan melok berngose mlebu bisa. Wa taklimi ngetok kuku, ya. Gimana cara ngetok kuku sing apik? Insyaallah satu pada hari yang akan datang. Mudah-mudahan Allah masih berikan kesempatan hidup untuk kita dalam keadaan iman, dalam keadaan sehat, zahir wa batinan, dan Allah jadikan kita orang-orang yang ahli ilmu, ahli ibadah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu curahkan rahmat-Nya dalam melaksanakan ibadah, terkadang dan terjauhkan dari segala bentuk maksiat dan durhaka kepadanya. Dan akhirnya mudah-mudahan segala gerak dari kita selalu dalam ridhonya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala